Les enfants viennent au monde avec l'odeur du lait, avec cette première chaleur qui monte du sein de la mère. L'espace d'un instant, une maison devient plus vaste que le monde. Certains grandissent à l'ombre d'un arbre. Leur nom se mêle à la terre. Ils apprennent les saisons. Ils apprennent le vent. D'autres sont livrés à la route, avant même d'avoir ouvert les yeux. Leur berceau est bercé par la hâte, sur leur oreiller repose la pierre de l'exil. Avant même que leur nom soit achevé, des portes commencent à se fermer. Le fer d'une valise, la lumière jaune d'une gare, une demi-chanson, nouée dans la gorge d'une mère, marche longtemps à leur côté. La route exige des sacrifices, surtout des enfants. D'abord, elle prend sa part de langue, puis de voix, puis de cette chaleur invisible qui habite une maison. La mère parle, l'enfant entend, mais les mots ne descendent pas jusqu'au cœur. Le père prononce le nom d'un lieu, et les vitres se couvrent de buée. Sur les routes, nous élevons des enfants qui parlent la même langue et pourtant ne se comprennent jamais. Nous appelons leur nom. Une voix répond. Mais rien d'intérieur ne revient. Nos mains touchent leurs épaules, sans atteindre leur cœur. Le feu qui brûle en nous devient en eux une pierre froide. Il arrive qu'un être humain perde son propre enfant, non dans la mort, mais dans les jours eux-mêmes, lentement, en regardant, en se taisant. Les enfants offerts à la route grandissent entre deux mondes. Dans l'un, ils manquent, dans l'autre, ils sont étrangers. Ils ne peuvent ni revenir ni demeurer. Une part de leur visage se tourne vers nous, l'autre vers un temps sans nom. À la même table s'installent deux solitudes différentes. Le même pain se partage. La même douleur ne se partage pas. La mère se penche vers le passé. L'enfant regarde devant lui. Le père se fait plus petit. La maison se tait. La route ne prend pas seulement l'enfant. Une langue s'en va avec lui. Une berceuse, une ombre. Le silence de la fin du jour. La lumière qu'une mère a gardée des années dans son visage. Le tremblement dans la voix d'un père qui ne montre à personne. La route exige des sacrifices, surtout des enfants. Puis un jour, dans la même maison, à l'intérieur de la même langue, il ne reste plus que deux voix qui n'arrivent plus à se rejoindre. L'une est la mère, l'autre est l'enfant. Entre elles, le monde. Les enfants, offerts à la route, sont la plainte la plus longue et la plus silencieuse du monde. Et dans le cœur d'une mère, nul hiver n'est plus long que celui-ci.